Comienza el tramo más aéreo, Pepe. Estoy muerto. Mangazo. Y ballestrín que sin sudar casi. Joder, Y para allá. como todos. Y ahí van los maestros. La Guillermo Campada. ¡Eh! No me hacen ni puto caso, ¿sabes? Como son los pros. Ni puto caso. Pepe. Chavales. Guille. Y aquí, en la web. En el tramo más aéreo. Aquí estamos con Jorgito. Y este es el balcón. Pepe, esa es la vista más bonita de la casa. Sí, ¿no? Ahora voy para Ahora, allá. no, aquí donde estás tú. ¿Dónde estás? Ya te voy a hacer una foto. Hostia. Vale, pues yo creo que no. Bueno, Tebas acaba de perder la cámara. ¿Tebas? ¿Qué ha pasado? Hay muy poco perder, ya tienes novena cámara. Y ahí el público y el abuelo por detrás. Oye, ha comenzado el tramo más aéreo, ¿no? Estamos en el tramo más aéreo. El tramo más aéreo.